tij laug mus koj thiab kuv wb puas tau sib yuav ne yom? Yuav xwb, koj tsis nco ntsoov tias ua tiag tiag kom tau tus tau xwb. Tiam no na, yog koj tseem tsis yuav kuv thiab ces koj mus yuav leej twg ces kuv yeej nqa phom los qab tuaj muab koj tua kom peb txhob tau sib yuav kiag no ho. Yuav ib yam thiab, yog koj tsis yuav poj niam kuv nqa lub phom koj nws tuaj tshau. Kuv mas, ntawm kuv mas yuav xwb xwb, thiab cas mus tham tham hluas nkauj lawv cia muab ntes lawm xwb. Sib hlub tag npaum li koj thiab kuv na, tuaj txog pem zoov no, peb tsis muaj neeg ces rov sib hlub zog na. Sib hlub zog. Tsam koj tsis yuav kuv me nyuam ces kuv tsis paub neeg nyob kuv ces kuv. Niaj hnub ua twb tsis muaj, nyiam ua tiag no yus nyiam muaj li na. Tsam ces ib teg tsis muaj los ib teg muaj muaj. Tsis ntshai no, muaj mas yuav. Lawv qee neeg mus pw cas no. Pw saum pob zeb saum no. Ib nyuag lub duav me ntsis. Koj no, ib nyuag nthaib tsis zog thiaj li zoo. Ua yog kuv yog tus sab hauv mas kuv mas sab tsis sab los koj paub tias, paub qhov tias sib sib zog sib sib zog no. Kuv tsis sib zog koj twb tsis ua siab. Kuv mas yeej zoo tab sis mas ntshe tsis zoo koj. Tab sis mas koj pw teem pob zeb tuaj mob yom. Mob. Tus hnub mas koj tsis yuav kuv mas lub pob zeb no los ua cov, lub pob zeb no los ua cov mus nkaus koj lub siab na. Txhob hais tej qhov txaus txaus ntshai koj. Ib pas tsev yom. Tsam koj niam ntxias ntxias koj ces koj niam ces. Pom ces koj lub pob tw tag lawm, thov kom yog lub pob zeb poj niam txhob yog lub pob zeb txiv neej. Tseem tshua tshua thaj niag chaw no xwb. Kuv yuav teb rau tus leej nus no yom, kuv yuav qhia rau koj hais txog npa nham ua paum na, kuv hais qhia rau koj na me noob. Nej ib txhia nej pheej nug hais tias ua kuv yuav tsawg tes, pais ib hmo no kuv coj nej mus haus mus paub ne, ib hmo no kuv yuav nej tsawg tes, nej yuav ua paum li cas thiaj zoo. Kuv hais rau koj no na, tsis cas pes ntau tes os, tsis cas pes ntau tes, yog koj yog hom txiv neej keej, koj keej yaim paum, koj keej ua, koj keej txhais tau tias koj tsis yog hom txiv neej yaim ua paum es tsoob paum poob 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 no xwb mas ua li ntawd mob mob os, es poj niam tsis ok na thiab lawv tsis hnov zoo nyob os. Koj yuav tsum txawj npuav txawj yaim, koj npuav lawv tej ntiv taw yaim lawv tej ntiv taw yaim lawv tej paum tej qhov quav. Yog kuv muab hais no ces nej hais tias kuv liam dhau thiab qias neeg no. No tsis yog kuv hais qhov ntseeg os, kuv hais raws li kuv txoj kev ntshaw na yom. Koj mam yaim lawv tej pob ntseg, yaim lawv tej me qhov ncauj qhov ntswg, koj maj mam npuav yaim, es sib yaim kom txaus txaus, neb mam los ua na ces neb ua kom pom pom khawv ces neb mam so na tus niam. Koj ua rau es kuv los tas na ces koj mam los na, ces ua ib teg xwb los yeej tau no, ib teg ces koj ua ces kav ib lub hlis na yom. Ho yog koj ua koj npam hais tias kuv ua, tsuav kuv muaj zog txog es kuv ib pliag kuv qau tawv ces kuv rov qab npoo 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 koj no xwb, ib pliag kuv rov qab qau tawv rov qab npoo npoo npoo, kuv tsis yog hom poj niam ua paum li ntawd os, tsis yog me no. Kuv yog hom poj niam nrog koj sib yaim sib npuav sib kauv cuag nab, koj nkag siab los? Ces kauv txaus ces mam li los ua, ua txaus ces so ces zoo siab ces yuav tib teg xwb los yeej ok li na, tsis hais ntau ntau tes li. Ho yog koj yog hom txiv neej ua paum ruam ruam, ua qau tawv tawv ua paum heev heev ua mob mob mob, paum kub lug los koj yeej tsis hnov zoo nyob li no, me no kuv qhia rau koj no. Ces yog kuv hais kuv tsis paub tias nej cov txiv neej zoo li cas vim tias kuv tsis tau paub na yom, tiam sis mas kuv hais rau nej tias cov txiv neej tus keej keej tiag tiag na, tseem koj me nyuam yaus xwb los koj tus qau me xwb los kav liam, tab sis yog koj keej keej muab lub hws mus lawm ces koj xwm yog number ib na, qhia rau koj. Ho yog tias koj nug hais tias kuv xav tau cas, ob xwb, ob teg xwb los yeej zoo siab, tab sis mas yog koj tsis txawj ua ces tseem ob teg xwb los kuv yeej tsis nco koj li os. Ho yog koj keej ua lawm no ces ib teg xwb los tsawg lub as thiv los kuv yeej xav tias wb pais hauv pob pob. Koj khoom hnub twg mus hoo pob, kuv yeej hais no rau koj na, thiab koj noj dab tsi na no. Ho yog tias koj tsis keej ces kuv los lawm ces koj txhob hu rau kuv qab kiag, hu ntau kuv muab koj block kiag no, zoo li no na. Kuv zoo li ntawd. Kuv hais rau nej os, yog tias nej yog hom txiv neej nej txhob xav tias kuv muab tus qau lawm ces mus txog ces kuv tawv ces kuv lam tsij mij pij mooj phooj, tsis yog, ib tsis yog no. Koj mus txog ces koj tsum mus da dej zoo, kuv los da dej zoo no ces koj tsum ntxuav kom huv, nej cov txiv neej mas ua ntej thaum nej mus nrog tus poj niam pw mas nej tsum ntxuav na yom, nej ntawm nej lub taub hau ntawd mas nws muaj, nws hlwm mas nws muaj tais tais ub tais no mas nej tsum ntxuav kom zoo heev na, mus txog ces noj ib noj xwb na. Tej me noob qes tej me khoom ntawd ces noj nqo du lug mus mus los los li na, nws zoo li no. Ho yog koj noj tsis laib lub li no, koj ua tsis tau lub li no, tsuav koj tau tsij rau xwb ces tsum ces kuv hais koj tias tsum. Kuv teb toos toos, yog kuv teb no kuv tsis paub tias nej ib txhia Hmoob nej puas nkag siab na. Tsis txhob ua pom heev, tab sis mas ua pom mob mob rau yus tsij nphooj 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 tas ces yus zoo nyob ces yus pw nrov toog, nphooj nphooj tas zoo nyob pw nrov toog mas kuv ntxub tiag tiag, cov txiv no kuv ntxub tiag. Tab sis mas kuv kheev pom los lawm na, kuv kheev pom na, tus neeg lawv teeb cai rau koj na, lawv siv sij hawm yaim npuav koj, lawv sij hawm muaj qhua ntxhuv rau koj, ces qhua lom zem tshaj plaws hauv lub ntiaj teb txog hnub ntawm hmo ntawd lawm. Kuv yuav tsum ntsia koj tus zoo nraug tshaj, koj ntsia kuv tus zoo nkauj tshaj, txoj kev hlub nyob rau ntiaj teb no muaj koj thiab kuv xwb no mas koj thiaj li thiaj muaj zog. Yog tias nej cov hluas nej tsis tau paub txog no no ces tsum tsis txhob sau ntawv tuaj no, tsis phas na. Tej zaum kuv hais no tej zaum yog muaj nej ib txhia hluas, kuv paub tias nej ib txhia hluas yeej tsis tau paub txog tej no li. Ib txhia mas paub, paub lawm na. Cov koj tseem nug li no thiab los, puas pub pw ua ke? Kuv nug daim video kuv teb tib daim rau tus no kom nej pom tag nrho na yom. Kuv coj koj mus liab na. Tsheej tham puas paub no, nej hais cov tham puas paub no, nej hais tias pheej yig no los? Ib tham no 20,000 tawm na, 14 tsib lab nyiaj. Tsuas muaj 144 thiab 144 tus hluas nkauj thiab kuv, kuv nrhiav ib tug nraug mus xuj hauv mus paub nrog 144 no yom, koj nkag siab os. Es txog 14 tsib lab na es 144 thiab kuv wb mus na yom, wb ob leeg xwb no ces tsis zoo na yom, vim wb yog ob tug phooj ywg na, ob tug keeb lawm na, lawm na ces wb xav yuav 144 nrhiav, 144 mas nrhiav yim tab sis kuv nrhiav nyuaj na yom. Ces kuv thiaj tias kuv nrhiav ib tug nraug los kuv mam xuj nrog es ib chim thiaj li qaug los thiaj tau khub sawv ua ke na yom. Thaum nej yeej paub tias thaum qaug ces ko taw khov yav saud tsis khov na yom. Ces kuv coj nej mus liab tsheej hmo na, nej tsis pub kuv pw nrog nej na, nej mus ua dab tsi no? Qhov no ntag lauj, qhov kuv yuav coj muab pov pob pleev ua ntim ntsej muag xwb tiag, coj mus pw xwb na, nej puas nkag siab? Tab sis nej cov noob noob, nej xab mas coob kuv ib pom thiab tab sis mas nej tsum ib nyuag muaj zog me na. Tau hauj lwm thiab os, thiab tsum maj cai yus tus kheej tias yus yeej haib, yus tej me cuab yeej cuab tam los yus yeej haib me ntsis thiab no na. Tsis li mas npuaj. Ces kuv teb no rau nej, kuv tsis paub tias nej cov txiv neej coj ib tug hluas nkauj mus liab tsheej hmo, nej cia li muab tso pem dawb dawb xwb no los? Ua tus Hmoob pas tas cem kuv, cab theb theb no, haus npuas cab theb theb os, haus xiam nkeeg pais haus toob daib mas na. Ua luam tsis poob peev laib kuv na, kas lais xwb. Hais li no xwb mas, hais li no rau nej xwb mas nej nkag siab to taub los mas. Txhais tau tias koj nrog kuv mus ces koj yeej liam tag kiag rau hmo ntawd no xwb no mas, yeej tsis tshuav ib qho dab tsi li no mas. Tab sis yuav tsum yus zoo nraug me me thiab, yus muaj lais thiab, yus tsum keej li las thiab no no, tsis yog tias mus pw cuag niag tuag xwb os. Tsis tau na. Kuv chim ces kuv ham puas paub koj them kiag ntag. Yog koj tsis keej, koj tsis muaj le la, tsis keej yaim, tsis keej txhua yam, koj tsis keej li no ces ib chim kuv ham puas paub kiag rau koj xwb na. Piv xam tias 15 lab ces koj 7 lab 5 kiag xwb no, li no kiag xwb na. Yuav tsum keej os nej cov noob noob es nej cov es nej hais tias ok, taus loo taus loo no nej yuav tsum mloog kuv daim video no zoo os. Yuav tsum tes thij os, kuv nej paub lo lus tias tes thij. Yog yus tsis tes loib yus xob mus xab mab, yuav tsum loib txhua yam os. Thiab nej ntsia kuv nej paub tias kuv yog ib tug neeg laus li cas lawm na yom, es nej puas tau lawm no. Yuav tsum keej os. Npuav yus tej me ntiv taw tag nrho tuaj mus li ho. Nce thaum mus haus npaub ces haus npaub tas nce ntuj mus dab teb os. Qhia ntawd xwb mas. Yog koj tsis keej no ces koj yog hom niag txiv neej tsis keej tsis paub muab sij hawm no. Nyiam lub xuab moos ntev ntev thiab os, tsheej xuab moos thiab os. Yog nej tsis nkag siab kuv cov lus no ces nej tsis cas pes ua ib tug hluas nraug na. Thiab yog kuv hais kuv cov lus no tas nej yeej tsis nkag siab li, nej tseem pheej nug ntxiv no ces nej muab ruam dhau, yog kuv tsis xav au thiab no na. Ab tib npais li no tau lawm na, kom nej nkag siab tias keej, keej. Yog nej tsis keej ces nej mus ntaus hauv YouTube tias nws yuav tawm cov neeg Amelikas hais hais los na, nej mus saib tus txiv neej tuav kiag tus poj niam tus ntiv taw es lawv maj mam no li no li no, es kom nej paub txog npa nham li no ces nej mus kawm, tshuav sij hawm mus txog vas thib 16 lawm, 16 pib lawm li ntawd.